M'a nase na Kòrsou. M'a nase na Kòrsou den añanan kuarenta i m'a biba den Dominguitu. M'a biba den Dominguitu, anto m'a partisipá den Jonge Wacht, den gruponan di futbòl, vòlibòl, basketbòl na Dominguitu. Esei bai skol Pornada, so ta tin skol di plaka ku skol di Pornada. Bai skol Pornada na Pietermaai. M'a keda einan te ku mi te ora m'a yega zesde, so ta un skol ku shete klas. E skol di Pornadanan tin shete klas, e skolnan di Plaka ta tin seis, unu te seis. Anto ora m'a yega di seis ku mi ta bai di shete klas, mi mester a bai, mi mayornan a pone mi na skol di Plaka den Yahwe. Anto ora ei m'a bai e skol di Plaka, pero ora ei nan a manda mi un aña bèk. Eso ke me e skol di Pornada. Pa bo bai skol di plaka bo ta bai un aña bek. Anto einan despues m'a bai Radulphus, despues m'a bai akademia studia pa mi den skol. Esei tabata mi prome profeshon. Despues m'a bai universidat m'a studia lei. Esei tabata di dos profeshon. Despues m'a sigui studia anto m'a hasi antropologia, etnomusikologia ku lei antropológiko, lei di antropologia òf antropologia di lei, m'a hasi. Anto, ya, asina anto semper mi a move den asuntunan di kultura. Mi promé amor di kultura tabata ta aktuashon den teatro. Mi tabata bailarin, mi tabata koreografo di jazz ballet, ballet ballet jazz. Mi a skribi diferente obra musikal te mi a bin kuminsá atendé ku politika. Pasobra semper mi inkietut tabata ta Kòrsou. Kiko ta pasa ku Kòrsou? Dikon Kòrsou ta asina? Nos tin ku hasi Kòrsou mas di nos. Anto esei a pone ku mas dentro politika. Pero prome ku esei mi ta tin organisashon ku yama Grupo Trinchera ku tabata move den formashon kultural i historia. Despues politika. Movemento Causa Promé ku ta kontra di e kolonialismo hulandes riba Kòrsou. Anto nan hasi investigashon, skibi buki, nos a lanta akademia pa duna formashon tur pa dekolonisá. Nos ke independensia. Tema resultá na Boneiru. Trese algun, laga nos bisa, algun bèrdat dilanti ku a eksistí tur tempu pero ku no a siña nos nunka. Nos no siñ'é na skol, nos no hañ'é den un buki, enton semper nan a bisa nos ku Statüt ta fantástiko. Hulanda tambe ta fantástiko, so ta nan tin nos na bida, manera ku nos mes no por sòru pa nos keda na bida. Bon, na Kòrsou mi ta hopi diferente fe na Boneiru, ya, pasobra e konsiensia di e yu Kòrsou riba pa ta krítiko riba e relashon ku Hulanda e ta e ta lantando tiki tiki. Nos mes komo organisashon Kousa Promé na Kòrsou a mira un desaroyo si. Nos a mira ku tin adelanto. Nos a partisipá na elekshon, di dos elekshon ku nos a bai nos a mira un kresementu di 2.5%, di 5.8% nos a mira. Ora nos a bai di tres elekshon nos a mira un kresementu di 24.8%. Ke men e tabata subiendo. Ke men nos ta mira ku mester sigui traha. Hulanda tabata kolonisá e seis islanan via Kòrsou. Anto asina outomátikamente el a krea tambe e problema interno pasobra via Kòrsou tabata dominá otronan pero Kòrsou tambe ta ser dominá. Anto bo ta keda dividí semper. E siguiente, Bo por tuma nos hasi, pero no pa eternidat. Anto esei ta basá riba 70 aña statüt. 70 aña statüt ta hopi. Anto ku te ainda nunka no a bini splikashonnan amplio di e bèrdat di statüt. Anto ta eksistí un proverbio ku ta bisa, Shelu i tera a hasi huramentu ku nada na mundu no ta keda skondí. Ke men shelu i tera a hasi un huramentu ku nada na mundu no ta keda skondí. E bèrdat di statüt tambe lo no keda skondí. Siguiente, na diesnuebe 45, 26 di yüli, a firma un tratado di Nashonnan Uní ku nan a yama Karta Magno, pero por yam'é básikamente Karta Importante di Nashonnan. 51 pais na mundu e tempu ei, 51 pais ku ta independiente, dirèkt despues di Guera Mundial a lanta Nashonnan Uní. Hulanda tabata ko-fundadó di Nashonnan Uní. E tambe tabata den e 51 paisnan. E base i e prinsipio básiko di di e statüt ta unu, traha huntu i koperá ku otro. Mester pone den konteksto e siguiente slide. Mester pone den konteksto di Guera Mundial a kaba, a lanta Nashonnan Uní. E motibu ku a lanta Nashonnan Uní pa traha i koperá huntu, di dos, sòru pa pas mundial, tres, sòru pa seguridat mundial na henter mundu, kuater, evitá guera i konflikto entre paisnan. Esei ta e base di Nashonnan Uní, 1945. Por ora a midi e desaroyo polítiko kaminda nos a vislumbrá ku ta bai split, nos tabata kontra. Pero promé ku esei tambe e polítika ku ta ser ribá ku Hulanda ta usa Kòrsou pa dominá e otro islanan, nos tabata kontra. Pasobra kiko esei ta okashoná? E ta okashoná ku e boneriano ta sinti ku Kòrsou ta oprimié. E ta mira ku ta Hulanda ta hasié via Kòrsou. Anto esei ta ta kompletamente robes, nos no ta tan di akuerdo. Ora bin e idea pa split Antia, tampoko nos no ta di akuerdo. Espesialmente Aruba, Boneiru ku Kòrsou, tres isla di abla papiamentu. Komo por ta, komo por dividí? Nos un por komprondé e kos ei, pero nos ta bisa riba tereno di ekonomia. Ora bo ta pensa di ekonomia na Kòrsou, bo tin ku pensa kon mi por hasi mi ekonomia na Kòrsou huntu ku Boneiru ku Aruba. Da mas forsa tò. Bo por pensa riba plantamentu, kriamentu di bestia, industrianan ku bo por lanta, paktonan ku bo por sera ku otro paisnan den Karibe. E ke men di tin sufisiente motibu pa nos hasi kos huntu. Sufisiente motibu. Riba tene di edukashon. Bo por bisa bo por tin na Boneiru, por ehèmpel, bo tin na Boneiru un hospital masha grandi mes ku spesialisá ku tur hende di Kòrsou ku Aruba por bai na un universidat grandi na Aruba òf na Kòrsou kaminda nos tur ta bai studia. Ke men bo por invertí den dje huntu, e ta bira mas grandi, anto otronan di Caribe tambe por bin studia serka bo, nan por bin kura serka bo. Anto ora bo ta keda, manera nos na Kòrsou ta dependé di container. Ke men kuminda ta bini den container. Si no tin container nos no por kome. Ke men si un kalamidat pasa, despues un par di siman nos ta kla. Pasobra bo no sòru nunka pa bo tin krio di bestia, ku bo tin plantamentu, ku bo tin industrianan chikitu kaminda. Nos no sòru pa esei. Nos a sirbi Hulanda, pero nos no kòrda riba nos mes. Anto e fayonan ei tin ku ser koregí den futuro. Nan mester wòrdu koregí i nan por ser koregí. Pasobra e echo ku tin bes ku Kòrsou, pais outónomo, Aruba pa Autónomo i esei inkementu nos un por kibra e kos ei bai bèk den un konstelashon di huntu bèk. Pero no manera Hulanda a hasié, manera nos tabata inkende otro. Artíkulo 73 den un kapítulo 11. Anto, e artíkulo 73 ta bisa, E pais ku ta independiente anto ku tin kolonia bou di dje, e mester respetá kultura dje kolonia. Di dos, e e mester pone bienestar dje kolonia na promé lugá. Di tres, e mester yuda e kolonianan hasi uso optimal di nan derechi di outodeterminashon. Suche palabra ei bon, su ta mas importante, derecho di outodeterminashon. Anto e derecho ei ta un prinsipio importante di lei internashonal, derecho di outodeterminashon. Anto e derecho ei ta inalienabel, loke bisa e ta un derecho ku no hende no por kit'é fe bo. Niun hende no por kit'é fe niun pueblo. E ta un derecho internashonal ku ta obligatorio. Anto esei ta respetá derecho di outodeterminashon di pueblonan. Anto e derecho ei ta ankrá den tres lei. E ta ankrá den e Karta di Nashonnan Uní, den e Karta Magno. E ta ankrá tambe den Tratado Internashonal di Derechi di Derechi Polítiko i Derecho Sivil i e ta ankrá den Tratado ku ta trata derechonan ekonómiko, sosial i kultural di pueblonan na mundu. Keme e derecho di outodeterminashon e ta un derecho importantísimo ku tur pueblo tine. Por ehèmpel nos ta na Boneiru, Boneiru tin e derecho di outodeterminashon stret bai, niun hende no por kit'é fe dje. Ke men si e ke kambia su status ke tin awor aki, e tin derechi di hasié. Kòrsou tabata bomba. Hulanda usa Kòrsou pa bomba. Anto esei ta ta base ku e divishon a bini mas fuerte. Mi ta kòrda un tempu ku Boneiru ta tin mester un loods, un loods. Anto ku Kòrsou mester a disidí si Boneiru ta haña loods sí òf nò. Anto Kòrsou di nò, pa nò, pasobra Boneiru ta haña un loods. E kosnan ei a trese e divishon. Anto Kòrsou tabata un bon bomba pa Hulanda. Hulanda a firma Carta Magno, pero nunca el a acepta pa elimina colonialismo. So awe e tin colonialismo bibu bibu ainda. Al contrario, Hulanda a trata a traha strategia pa mantene su colonianan pa semper. Siguiente slide. 45 aña despues di Segunda Guera Mundial, Segunda Guera Mundial a kaba djesnuebe 45, 45 aña despues di Segunda Guera Mundial ainda tabatin kolonia. Ya, ainda tabatin kolonia. Kuater dékada dor ei, Nashonnan Uní mes a bini ku e promé dékada, dies aña, pa eradiká kolonialismo. Entonces esei a bini na 1990. 1990, 45 aña despues di Guera Mundial, Segunda Guera Mundial. Anto esei ta e promé dékada. E tabata un dékada kaminda e pueblonan rònt mundu a ser stimulá, anto a stimulá esnan ku tin kolonia, Pa nan kuminsá e proseso pa dekolonisá anto pa kolonianan bira paisnan liber. E promé dékada tabata 1990 pa 2000. Kos a keda meskó. Anto e eradikamentu di kolonialismo ki ta spesial pa Merka, Inglatera, Fransia, Hulanda. I si nos wak den e buki Statut na página 36, na página 36 nos ta mira un deklarashon di Caricom. E embahador di Caricom. Embahador di Barbados na CARICOM Comision cu el a bisa cu Caribe ta un di e areanan cu mas colonia, primer nos den Caribe. El a bisa nan, el a nombra nan, nan ta na pagina 36. Guyana Frances, Sint Lucia, Martinique, Guadeloupe, Barbuda, Sint Barts, Anguilla, Sint Maarten Hulandes, Sint Maarten Frances, Puerto Rico, Turks and Caicos, US Virgin Islands, British Virgin Islands, Saba, Sint Eustatius, Montserrat, Aruba, Kòrsou, Boneiru. E partido polítikonan eksistente na Kòrsou a demostrá den kurso di tempu ku finalmente nan ta koperá ku Hulanda pa kontinuá kolonialismo. Pasobra nan no ta papia mes di dekolonisashon. Den nan maneho, ora nan publiká nan maneho, no tin nada di dekolonisashon. Por ehèmpel, aktualmente Hulanda a hasi un nulmeting na Kòrsou di enseñansa. Anto Hulanda ta manehando e kambionan den enseñansa. Anto Hulanda ta bisa bo, Bo sistema di enseñansa mester keda asina aki pa e kana pa ora bo mihó studiantenan kaba nan bin Hulanda, anto ora nan bin Hulanda nan mester por integrá mesora den e sistema europeo. Keme nos a entregá e lokual ku nos mester a usa pa krea yu Kòrsounan konsiente patriótiko, nos a entreg'é na Hulanda. Pasobra ora E mucha di dieseis, diesiete aña ta bai Hulanda e no a haña nada na skol básiko ku skol avansá di su kultura. E sinti orguyo, dignidat. Tin politika na Kòrsou, politiko na Kòrsou ku a bisa ta pakí ta wòrdu ku dignidat. Bo no por kome dignidat. Tur ta wòrdu ku dignidat. Ke men e situashon ei na Kòrsou a pone ku nos a bin huntu, nos a lanta un organisashon. Anto firmemente pa lucha pa dekolonisashon. Nos mente ku Europa, Hulanda a usa nos. Hulanda a influensiá nos mente pone ku nos ta analisá, pensa i husga manera nan. Pasobra nan a siña nos na skol komo tin ku pensa, komo tin ku husga, komo tin ku analisá. Anto nos memoria ku tin nos tradishonnan den dje, nos historia, keseinan den dje, nan a kambi'é. Nan a drenta den nos memoria, saka e kosnan ku nos tin djaki, anto hinka nan historia, nan héroenan, nan historia, nan literatura, nan sientífikonan, nan nan a hinka den nos. Ke men nan a kambia nos memoria, influensiá nos mente pa nos pensa manera nan. Anto ki ta pasa tambe? Huntu ku esei, tin hopi kos ku nos a desgabá di nos mes, nos koló, nos nanishi. Nos lep, nos wowo, nos kabei, tur kos nos ta deskabá, ta bon. E mester ta manera di nan. Nos idioma. Anto e situashon ei nos no ta di akuerdo ku nan. So nos ta haña ku nos tin un, nos mester lucha pa nos mes, anto pa nos mes kultura, nos historia, anto nos a lanta e organisashon awor aki nos tin 11 aña. Nos tin un akademia ku ta duna formashon, nos tin e bukinan, nos ta traha. Documental nos ta tur comunicado tur manera nos ta move cu e meta concientisacion. Den nos ultimo sesion cu nos ta tin di formacion nos ta trata geopolitica. Nos ta trata tur cosnan cu ta pasando na mundo awor aki. Nos ta trata nan caba tres cuatro luna pasa. Anto nos a nota ku e partisipantenan tiki tiki a kuminsá kustumá ku e palabra independensia. Pasobra loke e kolonisadó a hasi ta sòru pa ora e palabra ei zona, tur hende kore bai skonde. Nan ta bisa bo independiente bo ke bira? Wak Surnam, wak Haiti. Asina bo sa ke bira? Anto nan ta bisa bo, bo ta pèrdè bo pasport hulandes. Bo ke pèrdè bo pasport hulandes? Bira independiente bo ta hasiendo ku rònt mundu tur pais tin pasport. Kolonisá, Hulanda a rekolonisá. Bo bisa rekolonisá, pues. Nos ta kolonia kaba, bo bisa, el a perfekshoná su kolonialismo, esei Hulanda a hasi, perfekshon'é. 1986 Aruba a bira pais outónomo den Reino. 1994, 95 ta tin un oplegnotitie di Hulanda, anto e temporada ei Aruba lo a bira independiente pa esnan ku ta sigui e desaroyo, pero esei no a tuma lugá, Hulanda tin otro opshon tambe. 2010, Kòrsou i Sint Maarten a bira pais outónomo den Reino, a bini sinku lei di konsenso na 2010, islanan bes a bini na 2010. Na 2017 Hulanda a aneksá bes. Hinka bes den Grondwet Hulandes, artíkel 132 a. Nos ta bin riba dje. 2020 a bin onderlinge regeling ku BZK di Hulanda i Landspakket. Ora nos bisa BZK nos ke men Hulanda. Ta Ministerio di Binnenlandse Zaken, Koninkrijksrelaties. Ta nan ta enkargá ku men, ta nan ta Hulanda, anto ta nan ta ehekutando landspakket awor aki na Kòrsou. Nos ta bini bisei tambe mas ora. Siguiente slides. Pa komprondé awe, pa nos por komprondé situashon di kolonialismo hulandes awe, nos tin ku ban bèk den historia. Ban un ratu den historia. Siguiente slide. Ki nos ta mira Reina Wilhelmina na London. E ta hui fe Hulanda bai na London. Anto, siguiente slide. Na awor nos ta tende strategia kolonal di Reina Wilhelmina. Reina Wilhelmina hasi un promesa dia 2 di febrüari 1942 Fo'i London el a tende un diskurso na radio pa henter Reino. El a bisa, Despues di di dos Guera Mundial lo bini un reino estilo nobo entre Indonesia, Surnam i Kòrsou. Kòrsou tabata ke mende ora ei Aruba, Boneiru, Kòrsou, Sint Maarten, Sint Eustatius, Saba. Di dos. El a bisa, Kada pais ta responsabel pa su propio asuntunan. Santa Cora awor nos papia di autodeterminacion, nos ta bin bek riba dje. I di tres, tur pais tin boluntad pa yuda otro. Laga nos ban wak siguiente slide con ta cita for di e discurso di Reina Wilhelmina. E ta bisa. Een rijksverband waarin Nederland, Indonesië, Suriname en Curaçao tezamen deel zullen hebben, terwijl zij ieder op zichzelf de inwendige aangelegenheden in zelfstandigheid, e punto di autodeterminacion, en steunend op eigen kracht, doch met de wil elkander bij te staan, zullen behartigen. Den e buki aki bo ta hañ'é na página 18. Ke men? Een rijksverband, esaki el a papi'é na radio, esaki ta sita, Een rijksverband waarin Nederland, Indonesië, Suriname en Curaçao tezamen deel zullen hebben, terwijl zij ieder op zichzelf de eigen inwendige aangelegenheden in zelfstandigheid en, met en steunend op eigen kracht, doch met de wil elkander bij te staan, zullen behartigen. Esei el a bisa. Siguiente slide. 17 Loke m'a cabe cita awor e ta di 1942. Ok? 17 di augustus 1945, tres aña despues di e declaracion di Reina Wilhelmina, Indonesia ta declara su mes independiente. Loke bo tin awe ta traspaso di generacion pa generacion a yega awe. Pasobra ta yera Boneiru a existi, Kòrsou, etcetera. Ke men tin un desaroyo di e kustumbernan, e manera di pensa, e manera di anda, e manera di husga. Pasobra kultura básikamente ta e manera ku bo ta biba ku otro, e manera ku nos ta biba ku otro, e manera ku nos ta papia, e kos ku nos ta papia ku otro, e manera ku nos ta papia ku otro, e manera ku nos ta kushiná, e kosnan ku nos ta kome. Rònt mundu tin diferensia den pais i kultura ki bo ta kome. Na tin pais, si nan pone awe ofresé mi den restaurant tin un plato di kakalaka asá, mi por kome. Pasobra ta kuadra den mi kultura. Mi lanta ta kome kakalaka, pero tin kultura si ku ta kome. Ya? Ke men kultura ta e manera ku nos ta anda ku otro. Ya? Ta e manera ku nos ta trata naturalesa. E manera ku nos ta interkambiá i e manera ku nos ta husga. Nos ta husga a base di sierto kriterionan básiko ta ke men bo por asta antisipá kon un hende di Boneiru òf un hende di Kòrsou lo reakshoná riba sierto kos. Bo sa su kultura bon, bo ta bo por saka esei afó. Anto esei ta manifestá su mes den bida diario. Pero e bida diario ei e ta kambia. Te kultura tin un base, pero tin yen kos ku ta bin ku ta kambia, ku ta pone bo kambia. Anto maneho di kultura ta importante den tur pais. Pasobra si bo no tin maneho di kultura, anto tur kos ta bai pèrdí. Pasobra e influensianan di afó, e influensianan di telefòn ku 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 Facebook eseinan ta ta tin otro meta, nan ta bringa kulturanan nashonal. Ora bo tene globalisashon, no ta nos amigu. Globalisashon su meta ta eliminá tur kultura nashonal pa krea un kultura mundial. Pakiko bo ta kere? Pa hendenan stima otro? No, pa bende kos, pa bende produkto. Esei ta globalisashon. Hasi mundu un merkado pa bende. No pa hasi hende mas hende, pa bende. Ta p'esei kulturanan lokal, nashonal mester ser protehá pa maneho. Pero bo esta konsiente ku bo tin ku hasié. Si no, bo ta propagá, ah no, yo tin mester e kultura pasobra ami ta un wereldburger. Mi ta un siudadano, un sivil di mundu. No, bo ta un sivil di e kultura ku bo a dal. Anto kuné nos tur huntu ta hasi e mundu mas kolorido. Nos ta kinan ke pa nos stòi bebe nos yerba ku nos kona, anto nos tur bebe Coca-Cola so. Coca-Cola so. Pasobra Coca-Cola ta trese sèn p'e doñonan, anto nos ya, nos ta simplemente gastadó. Nan mester nos pa gasta. Anto e sistemanan na mundu no tin balor di hende. Boso ta mira, por ehèmpel, edat di penshun. Awor aki den e landspaket tin pará ku edat di penshun mester bira seis, shete. Hulanda ta diskutí riba 70. Esei ta nifiká ku no tin amor pa hende. Bo tin ku keda traha pa nan te ora bo muri. Esei ta e mensahe ku nan ta duna nos ku nos ta realisá awe. E mensahe ta, sigui traha pa mi te ora bo muri. Pasobra antes ta 60 aña bo ta baha pa bo dibertí un tiki, lanta ora bo ke dibertí un tiki, awor esei a bai. Nan ke bai 70 ke men nan no tin lei ku hende, hende tin ku sirbi nan. Anto ta un grupo chikí na mundu, e grupo ku ta manda mundu ta un grupo chikí, grupo chikitu. Ke men kultura ta kambia pero bo tin ku kuida kultura pe manera papiamentu. Bo tin ku kuid'é, si bo no kuid'é e ta bira un kos ku bo ta rekonosé mas. Bo tin ku kuid'é. Palabra nobo ta bin, pero ora bo kuida bo idioma, bo ta wak kua palabra nobo bo ta laga drenta, anto bo mes tambe ta traha palabra kaminda mester, bo ta traha palabra ku ta kuadra tiki ku bo idioma. Ya, anto bo kultura di baile, músika, etsetera, tin kosnan básiko ku bo no por laga bai. Boneiru tin barí. Bo ta kere ta bal la pena pa bo hiba un maneho anto barí aki 50 aña tin barí? Bo tin ku kuida e e kara di Boneiru to. Ya, bo tin ku kuida e kara. Maneho ta kolonial, pues. Ta es, e, no solamente hendenan tin independensa, uno uno nos a bira hopi. A mal informá Hulanda bisando ku na Indonesia tin manera un un lantamentu, pueblo a lanta, anto Hulanda ta bai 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 suavisá e kos pa nan bringa mata otro. Pasobra el a bende ku su pueblo. Anto tur esei 150, shen i piku mil sòldat ta bai Indonesia. El a bisa ta politionele acties, ke men ta kosnan, nan a bisa orden públiko e ta bai pa reskatá kiko keseinan, pero ta mata el a mata kantidat di indones pa tene Indonesia komo kolonia. A Pero poko poko mundu a komprondé e engaño ku ta nan a komprondé ku ta guera Hulanda ta tin kontra Indonesia pa bringa Indonesia su independensia. E mes un sita ku a zona na radio na London wak den realidat kon Hulanda ku nan ta yama e roofstaat Kon el a reakshoná? Siguiente slide. Nashonnan Uní i Merka. Kon bin Hulanda a stòp guera kontra Indonesia? Kon bin el a stòp? Pasobra el a haña preshon di Nashonnan Uní i di Merka. E tempu ei ainda Nashonnan Uní ta tin power. Awoki Nashonnan Uní ta kontra lali lali. Pero e tempu ei ainda ta tin power i Merka tambe a pone preshon, pero finalmente ta 100.000 hende Hulanda a mata na Indonesia. Si nos kompará awor aki 73.000 morto di Israel ku Palestina den Gaza, anto bo por puntra bo mes tambe ku ta tin genosidio si òf no. Siguiente slide, historia ta kontinuá. Ata e motibu dikon Hulanda no ker a pèrdè Indonesia. E motibu dikon Hulanda no ker a pèrdè Indonesia ta eksplotashon bárbaro di Indonesia tabata tin. Siguiente slide. Agreshon hulandes. Siguiente slide. Eksplotashon bárbaro di Nederlands-Indië. Dikon Hulanda ker a pèrdè Indonesia? Pa motibu Neto Muscat i e flor di Neto Muscat, entre otro. E úniko kaminda na mundu ku tabata produsí Neto Muscat ku su flor tabata na Indonesia. Hulanda, pa motibu di e kultivonan, Hulanda mata 15.000 hende i mucha i hende na Banda. Banda ta un un isla ku ta un grupo di isla ku ta keda banda di komo parti di e Nederlands Indië. Anto Hulanda kapturá hopi katibu pa traha na Java. Siguiente slide. Mas historia di Nederlands Indië. Dikon Hulanda no kier a pèrdè Indonesia? Pa motibu di e cultuurstelsel ku boso aña esnan mas mayor di edat aña na skol. Cultuurstelsel tin be tin di nos ku a mester a lesa e buki di Max Havelaar, Multatuli. E ta riba lista, e ta pa bo lesa e bèrdatnan so, pasobra e ta un roman, anto rei ta un kos di historia pa bo mira kiko a pasa. Pero cultuurstelsel ta e mentalidat di Verenigd Oost-Indische Compagnie. Na Merka, Hulanda ta tin West-Indische Compagnie. Anto na Asia ta tin Verenigd Oost-Indische Compagnie. Anto e akshonistanan, ke men e akshonistanan aktivo na Oost-Indië tabata reina di Kas Oraño, e reina di Kas Oraño. Dia Rei Willem Alexander a bin Antia, el a bin na Kòrsou, el a tira diskurso, mi no kòrda ku ta na Hulanda òf ta na, en todo kaso su diskurso di pidi despensa. El a bisa ku e stadhoudernan ku ken nan nan ta mete mes ku sklabitut. Anto asina ta tin diferente kos mas ku e rei a bisa. Ku nos a reakshoná riba dje, pero awor ku no ta adekuá pa bai riba dje, ta tuma muchu tempu. Pero ta reinan di Kas Oraño tabata esnan ku ta hasi negoshi i doño di e negoshinan na Indonesia. Tempu di Willem I, pasobra e kos a kuminsá den siglo dieseis. Ku Willem van Oranje, ku nan ta yama Willem de Zwijger tambe. Despues Willem Uno, Willem Dos, Willem Tres, despues a bin Wilhelmina, despues a bin Juliana, despues a bin Beatrice, anto awor aki tin Willem Alexander. Esei ta e liña di kas Oranje ku ta kore. Anto tempu di Willem Uno, 20% di tereno di produkshon Na Indonesia tabata pertenesé na Hulanda. No, pertenesé no. Hulanda a dominá. Oe dia rei a bini, rei a bin insultá nos. Nos a traha un dokumental riba esei, ku nos ke rèspèt. Pasobra rei a insultá nos. Enton, den e dokumental ku mi a skibi, mi a splika presis kiko rei, kon rei a insultá nos. Anto. Rei a bisa por ehèmpel ku ya, Hulanda, na Hulanda no ta tin sklabitut, na Hulanda no ta tin, ta tin prohibishon pa tin sklabitut na Hulanda. Anto el a bisa sklabitut ta ta pafó di Hulanda, te men na Kòrsou, na Afrika, anyhow, pero no na Hulanda. El a bisa tambe ku e stadhoudernan, ku Casa Oranje, no a e ta haya un lástima ku nan a tarda pa aktua. Pasobra nan no tabata enbolbí. E ke men nan no tabata enbolbí, pero nan a tarda pa para e kos ei pafó e Hulanda, pa par'é pafó e Hulanda. Ta men sklabitut. Anto einan rei ta saka mentira. Pasobra stadhoudernan ta nan tabata dirigí den polítika internashonal di kolonia, ta nan ta dirigí sklabitut kompleto. I reinan di reinan, stadhoudernan di Kas Oraño, fe 18 tantu, pero promé ku esei, Ta West Indische Compagnie tabata hasi tur e desasternan di sklabitut, pero nan a haña outoridat di gobièrnu pa nan hasié. Anto despues Kas Oraño a tuma tur e nogoshinan ei, tuma nan komo di estado. Anto refei Willem de Zwijger, Willem un, Willem dos, Willem tres, Wilhelmina, Juliana, Beatriz, Willem Alexander, tur e tempo ei nan tabata komo Cas Oraño, nan tabata envolví komo esnan di mas riku na mundu, den hendenan di mas riku na mundu, basá riba kolonialismo na Indonesia ku den Karibe. Anto e rei a purba bisa pordon, anto el a bisa den esei, el a bisita Surnam, anto tin hende na Surnam ta bis'é, Ya, pakiko hasi tantu kos? Nos, ata nos ta huntu aki, pakiko, pakiko tin problema? Keme el a hasi algun, el a bisa tambe, el a bishita Kòrsou, na Kòrsou tambe el a topa hende ku ta bis'é, Ai no, nos ta bon aki, pakiko tantu kos? Keme e ta bagatelisá e kos. Anto, na momento ku Hulanda a kuminsá lanta e komishonnan di slavernijverleden, manera nan ta habl'é, einan ta e strategia. Pasobra e sa ku ku ora e kolonial e su kolonianan hendenan mira sèn, nan ta bira loko. Anto ora nan haña sèn, tur kos nan ta lubidá. Esei e ta usando awor aki. Tin organisashon ku ta usa e sèn pa dekolonisá, mi tin problema kuné. Pero básikamente nos vishon ta ku plaka pa dekolonisashon nos mes tin ku produsié. Nos tin ku lanta nos propio fondo di dekolonisashon. Anto fe dje nos ta dekolonisá. Pasobra e pais Hulanda no ta yuda bo dekolonisá. Nunbia. E sèn ke manda ta pa yuda bo dekolonisá. E sèn ta pa Koe bo sigui tende bo komo kolonia. Pasobra Hulanda semper a duna, e keda duna, duna. Anto ki bo ta mira? Na Kòrsou bo ta mira bringamentu pa sèn. Pone minti pia pa sèn, anto bo ta mira korupshon tambe. Ke men, pa bo dekolonisá ta bo mes tin ku hasi. Bo mes tin ku hasi ku bo mes fondo ku yama Fondo di Dekolonisashon. Anto bo ta bai p'e. Rutte e mentalidat di VOC. Mark Rutte ta minister president di 2010 pa 2024 na Hulanda. Rutte a yama inversionista y comerciantenan Hulandes. El a tene un discurso, el a skibi nan tambe. El a bisa nan, Aplica e mentalidad di VOC riba e seis colonianan Hulandes den Caribe. E di, Bo sa mester bira mas agresivo. Agresivo manera tempu di VOC. Ya? Tempu di cultuurstelsel ku herendienstennan, bo sa mester apliká e mentalidat di VOC riba e seis kolonianan ku nos tin den Karibe. Siguiente slides, Mark Rutte, mentalidat di VOC, e mentalidat di cultuurstelsel, etc. Nos ta bai mesora na siguiente slide. Ta mira Mark Rutte mes presente, awor aki sekretario general di nato. Antes esei ta un promoshon pa su trabou di kolonialisashon den Karibe. Esei ta promoshon. Mas hende promoshon. Siguiente slide. Ex minister president di Kòrsou, Eugène Rhuggenaath di par ku a sostené polítika kolonial di Hulanda. Ya, awor aki ta executive director na World Bank. Tamen promoshon pa su gran koperashon ku kolonialismo hulandes. Siguiente slide. Sí, Gabinete Pisas 3. Sostenede, sostenedó total di VOC mentaliteit. Ta prohibí pa lubidá loke Premier Pisas a bisa na Kòrsou, ku Kòrsou no tin nada. Kòrsou ta kadushi ku e frou so tin. Kòrsou no tin nada, kadushi ku e frou so tin. Anto, awor aki, Gabinete Pisas 3 ta tene porta habrí pa BZK ehekutá landspakket na Kòrsou sin partisipashon di Staten di Kòrsou. Staten ta e entidat ku tin ku kontrolá tur loke ta sosodé na ehekushon. Fo'i 2020 te 2027 ta ehekutá landspakket na Kòrsou. Ken ta ehekut'é? BZK. Espesialmente idioma i kultura ta sufri hopi pisá ku e telefòn. Pasobra e muchanan ta siña papia ingles merikano. Nan ta papia ingles merikano ku otro, pero esei no ta eduká nan. Un hende grandi lo pensa, Esta bon no! Mira e muchanan di seis, shete aña papia ingles, anto mesko ke merikano. Esta bon! Anto nan ta bisa nan konosínan, Oh, bo ta skucha muchanan papia? Abo, ke obo? E muchanan E inglesnan ta papia e ta yuda nan desaroyá nan sentido kultural, nan sentido di dignidat pa nan lugá òf nan ta haña mas pèst nan idioma mes, anto nan ke bay papia otro idioma ku nan ta tende na televishon na unda. Ke men e echo di papia e idioma ei anto no a haña e edukashon den bo propio idioma pa bo Pa bo bira sabí siña pensa den bo propio idioma, anto ora mas lié bo ta siña i mas mihó bo ta siña e lenga straño. Pero bo a salta un kos importante einan. Pasobra ku e lenga materno bo a siña apresiá i profundisá bo propio idioma i kultura i manera e pensa, manera e husga den bo propio idioma, anto ku seis, shete aña mes si bo ke bo ta kuminsá duna nan un idioma straño. Pero ku e kuater aña bin ariba. Nan lenga di instrukshon mester ta nan propio lenga, lenga materno. Esei no ta kita ku promé ku nan tin dies aña bo ta laga nan siña ingles merikano òf mandarin chines òf loke ku bo ke. Pero e base si, sientífikamente, no pasobra no hende tin gana òf René di. Siensia a bisa promé mane kaminda, e manera, método pa siña bo yu pensa, skibi, analisá, lenga materno. Pensa, skibi, analisá i husga, lenga materno. Despues por bin tur sorte lenga. Pasobra mientras tanto e mucha ta yeda abou e ta siña tur sorte lenga rápidamente. Wak e muchanan di abla latino ku bin skol. Wak nan desaroyo di idioma. I wak nan siñamentu. P'esei nan haña tur nan base den nan propio idioma. Anto nan bin Kòrsou siña papiamentu, vap! Den un ratu i ora. P'e kuater aña ku e mucha drenta e skol, bo mester tin métodonan adaptá na mucha. Ora nan bai skol básiko, skol di fundeshi, tambe. Skol avansá ke men henter e liña te na universidat bo tin ku traha bo kuríkulo ku bo ta rekonosé bo mes. Bo ta rekonosé bo mes den bo kuríkulo. Kuentanan ku bo ta usa, buki ku bo ta laga nan lesa, etsetera, bo ta rekonosé bo kultura den dje. No tin awa pa laba. Ta asina e tin ku bai. Otro paisnan tin ki inteligente ku si a protehá nan kosnan si asina nan hasié. Ta ki falta nos? Nos no keda semper asina aki? Loke m'a realisá ta ku bo trabou ku bo ta traha, por ehempel m'a traha ku gruponan di Venezuela, ku gruponan di Coro, La Vela, ku Marebo, etcetera. M'a duna tayer, m'a duna, anto na momento ku nan Tambe mi a partisipá den nan konferensianan di Afro-Venezolanidad. Pasobra des ora Hugo Chávez a bini na mando, el a traha duru pa kibra e diskriminashon ku ta eksistí na Venezuela pa hende pretu. Ya, anto nan a kuminsá hopi fuerte ku un programa, mi a yega partisipá den e programanan ei. I na un dado momento nan ora nan a pidi mi bin Venezuela un be, a duna a duna mi un reconocimento, un orden di José Chirino. Anto ora mi a para ketu i bisa bon, mi a bin Venezuela hasi con nan, ke mi hende nan ripara un konto. Ke be bo ta keda, bo sa, anto mesun kos na Santiago de Cuba, mi a traha hopi ku Santiago de Cuba, ku nan festival, mi a yuda nan den nan festival, mi a bai ku grupo den festivalnan, mi a bai ku Kas di Kultura, nos a yuda nan tambe organisá e festivalnan, etsetera. Anto einan tambe mi a haña rekonosementu na tres okashon. Anto mi ta apresiá. Anto mi ta bisa, ya, remarkabel ta en bèrdat ku mi a traha kende na un sierto temporada, anto nan ta haña ku, ya, mi a hasi algu spesial, anto nan a duna mi elogio, mi a aseptá nan, anto sigui traha, sigui traha. Pero un kos si ta importante, e e rekonosimentunan mester ta un señal chikitu, no mester señal grandi. Pasobra bo ta traha pa esei. Anto bo ta traha pa resultadonan mas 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 profundo den bo mes pais, ya, i no pa pafó. Pero mi a eksperensianan positivo, anto na Kòrsou mes tambe si tin algun rekonosimentu ku mi a yega di haya ku tambe mi ta gradesido na dje. Pero atrobe, reconocimento ta cos cu por bin, pero no ta meta. E meta ta decolonisacion. Na e momentonan aki, decolonisacion. Pasobra na momento cu un hende realisa cu e no conoce su historia, e no conoce su cultura. Por e realisa. Por e realisa cu su actualidad e ta wordo usa como un number. E ta un number ku mester kumpra, ku mester traha, pero ku tin masha derecho. Anto ora Ora e realisá esei, e ta mira, Hey, wak un ratu, mi tambe tin deber di gosa di e derechonan ku tin na mundu pa tur hende, pa tur pais. Anto ora un hende realisá ku e ta bai elekshon vota, tur bes ta keda mesun kos. E ta vota, pero su voto no tin balor pasobra den elekshon el a pidi pa drecha kiko, pa drecha enseñansa, pa drecha pa tin kas barata hende por biba den kiko. Anto ora kada bes ta ripará ke kos ta tuma lugá. E ta vota pero e ta mira e resultado. Tur ta parti di e dekolonisashon, anto e ta mira tambe ku Hulanda ta probechá. Anto awor aki tin yu Kòrsou ta traha na Bèlgika, tin yu Kòrsou ta traha na Fransia, tin yu Kòrsou ta traha, ku mi konosé, traha na Italia, Spaña, Portugal. Ke men duka na Kòrsou, bai Hulanda, bira spesialista, keda traha na Europa. Anto esei Kòrsou no ta haña nan bèk. Mi mes tin un yu hòmber ku a studia siensia forensiko pa traha, hasi análisis ora tin kiebro, pero ora tin matamentu, laboratorio. Investigashon di balístiko, kiko pa wak kiko, ke men ora un krimen tuma lugá ku e ta sera e kos ei hasi investigashon. Esei el a studia. El a kore stage, el a trae na Kòrsou ku den stage. Ora el a kaba e studia e a trabou na Kòrsou. Anto Kòrsou tin niun spesialista di forensiko. Ki nos ta hasiendo? Ke men tin ku bai traha na Europa. E kos ta impor. E no por. Ma papia di, ma usa e palabra anexa den sentido como cu e forma cu Hulanda na 2017 a cu e Hulanda hinca den Constitucion Hulandes a base artikel 132 a e ta un forma di anexion. Ke men anexa ke men cu bo ta coge un cos Sin ku bo a pidi e kos, sin ku bo a prepará e kos, sin ku e kos a bisa sí, ban, ba kue, hasié di bo. Kiko esei ke men tambe? Ku awanan teritorial di Boneiru tur ta di Hulanda. Ke men el a su pais mas grandi. E ta e ta eksistí aki den Karibe, anto e por yama su mes un pais karibense tambe. Lo esei ta e idea. Ok. Esei a tuma lugá. Pero, kiko a pasa? Nashonnan Uní tin resolushonnan. Tin un resolushon 1541 ku ta bisa, su kapítulo ocho ta bisa, Ora bo integrá, ami a bisa aneksá, pero el a integrá, anto e manera ku el a integrá, den e forma ku el a hasié, ami tambe aneksá. Pero Nashonnan Uní ta bisa, ora bo integrá un pais den bo, ke men ora Hulanda integrá Boneiru den Hulanda, e mester tuma lugá ku boluntat di Boneiru, e mester tuma lugá igualitario. Ke men e si Hulanda ta un gemeente, e ora ei tur loke tin den gemeente na Hulanda tin ku konta igualitario pa tur boneriano. Kei ta pará den resolushon di Nashonnan Uní. 193 pais a vota riba dje. E ta un resolushon. Ke men si bo aneksá, sorry, si bo integrá un pais, e mester, tur kos mester keda meskos. No por tin diferensia, no por tin distikshon, no por tin diskriminashon. Bosan ta biba aki, bosan mes sa kua ta e distinshonnan, kua ta e diskriminashonnan ku tin. Tambe einan tambe Hulanda ta robes. Kon pa solushoné? Dekolonisashon otro traha, pasobra tin un kos, aunke Hulanda a aneksá Boneiru, Boneiru ta keda ku su derecho di outodeterminashon. Si Boneiru yega un dia e no ke e kos ei mas, Niun hende por par'é, pasobra den lei internashonal ta lei sivil i polítiko, derechonan sivil i polítiko, nan tambe lei lei BUPO e ta pará, artíkulo un. Den e tratado di derechonan ekonómiko, sosial i kultural e tambe artíkulo numero un. Derecho di outodeterminashon di un pueblo, ta bisa tambe. Tur loke tin den bo subsuela, pero ami ta pone seka of no ta pone seka, ta parti di dje. Tur loke di bo naturalesa, bo teritorio, bo serunan, bo bo loke bo tin boi awa, anto tur e petrolionan ku tin rond di Boneiru, ku tur esei ta di Boneiru. Pero ora bo aneksá, nan ta bira di bo. Pasobra nos tin petrolio den subsuela. Boneiru tin, Kòrsou tin, Aruba tin petrolio. Pasobra es esto e liña di petrolio ta kore fei Guyana ingles, Guyana hulandes, ke men Surinam, bin esei ke pasa dilanti Venezuela ta kohe nos tambe aden. Tur e pidi. Anto nan tin investigashon ku nan hasi ku nan sa bon bon ku tin petrolio. Mi tabata bisa un kos, ah falta e lei, e karta magno ku ta e promé lei grandi ku tur e paisnan a sera ku otro, tambe derecho di outodeterminashon ta garantisa. Te mester nan bisa Boneiru, ey ey, para, bo ta openbaar lichaam awor aki, ta asina bo ta keda te dia, te dia bo kaba na nada. No, e lei ku bo a bisa ey, BUPO, esun e di derechonan ekonómiko, etcetera, i e Karta Magno ta tres lei internashonal ku ta ankrá e derecho ku ta un derecho inalienable ke men bo por kit'é fen di un pueblo. Einan ta e ruta, e úniko ruta legal ku ta sobra den lei internashonal pa bo atendé ku.